Azul a Crif. Azul fell-ak, snin azul yakk imferǧen n la JSK anda ma llan. 24 heures f lmatch taggara gar la JSK akked Magra, acu ara sen-d-tiniḍ i les supporters, acu twalaḍ di lmatch-agi? Acu ad d-iniɣ, nekkini daɣen aql-i ar tama les supporters, nettraǧu yakk le premier titre-agi après notre arrivée. Inchallah ad yili azekka le titre, ad nefreḥ tous ensemble. Ilaq ad nfak la saison-agi en beauté, c'est une belle saison. Maɛlic, nrati le match la Coupe de la CAF, mais ilaq ad tt-nfak en beauté. Wagi d l'objectif-nneɣ yakk amezwaru. On a espéré quand même ad d-nawi, twalam la Coupe de la CAF, twalam comment on l'a perdu, il y a un manque d'expérience, tout ça. Même les joueurs sont conscients. Twalaḍ la fin du match, la déception, ilaq ad as-nɛawed tikkelt-agi parce que la déception, twalaḍ akk les joueurs abattus à la fin, ils ont regretté ur nettawi ara la coupe-agi de la CAF. Inchallah, la coupe-agi de la Ligue ad d-tekcem en force. On a tura une expérience, la finale. J'espère qu'on va, ad fken yakk ayen yellan di lǧehd-nsen bac akken ad nuɣal avec le titre-agi, la Coupe de la Ligue. Kečč i yettɛicen d l'équipe, amek i twalaḍ l'équipe, est-ce que tprépari, est-ce que wejden les joueurs mentalement, physiquement? Tagi, acu ad d-nini, c'est une motivation à part. Ur neḥwaǧ ara akk ad ten-motiver, neɣ ad sen-nexdem la pression s waṭas. Le jour J, am dinna, ad ten-gonfler à blanc bac ad kecmen, bac akken ad d-awin le titre-agi ttraǧun akk les supporters de la JSK. Awal-inek taggara i les supporters. Sɛina kan ensemble, inchallah, on va relever le défi. Inchallah, à la fin, on va fêter le la coupe-agi. Tanemmirt-ik a Crif. Tanemmirt. Ṣaḥit.